Yaani nachandekire, igo nsinyire ng'aki ngokora gaki ka gose ninche nimbioke mbiekane abande gaki. Ng'aki bono gose ngokora abana bakaimoka bakaenda chitaoni bagati bagantiga boka menyete menyete inche bieka isiko aiga. Na kende nkeiyo bagonkonya nonye. Wah! Ng'aki bono ngokora rende. Onareri, inchuo ngogosa. Gaki gose ere nacha kondiokera gaki. Mbora aye natakire ngotome baba omwana one, orore ogende etaoni. Mama ontome gochia Gaki ogende orore Nakorosirie gose yaani gaki. ki nagotorandosie omwana one, torochi bono obotaka ngotonyara bore enchara yatoitire gaki. Inche gaki mama tindochi gose ning'ende etaoni. Inche natakire ngotome iga ntegerere rende gaki omwana one, natakire ngotome, ogende orore gose ekaseni eria yago ere iga aria rende bamura bamino ki batotama bagatwanga, gose nakorigeria nonye ekebarua kende nonye egasi ya nyomba okore gose rende gaki ntonyore kende tokoria. Naki bono togokora? Inche tingwena mo ekasi yane, rirorio ng'ende mwa aunty nere ndoche orabe omuyake. Gaki gose otare kogenda nabwo ga ndakoe obotumo mbore aria omotoriro oyomo omong'irire egere osoere nyomba omwebererie ore gose nakonyorere ekeba naye ebe egasi ya nyomba aye, toange eki ogotebiwa okore nabo ogokora. Inche gaki Richa onyore ebesa. Nabo nkomokorera kende gionsi. Tiga aye, tiga aye ng'ende. Gaki gicha onyore ebesa omwana one, oche bamura bamino buna baimoka bakagenda nonye kende nkeiyo bagototomera iga iga nonye buna bono nchara oroche twaraire. Gose nachia gokura riko, naende nanyora egetono ime, nanyora ritoke ritogo. Yaani naigure buya ake tiga ndigie amache nywe. Bono manya eri nario okobera bagakoa etaoni, noche oike etaoni aro gaki. Ngochi kogenda tagochi gontebia ng'a mbwate ende mbe gaki mama buna ng'anchete koragera iga. Yaya aye nakorama nabo okoremereria gicha agogokonya. Nakorama aye okomera okoremera, omanyete omoremereri nere ogochia okonya maega. Buna ebisiba, ebisiba tari muya igo lakini tiga ng'ende ndemereri, igo bono nere ngochia gokora egasi, gose agochia kondigeria ase ang'ao nkore. Aye okore amatemo onye kagwancha onye tabwati akorigeria ang'ao, lakini buya buya kware kobera mwanyakomoke nere orakorende, ekiagera na etaoni nembe naende nenkoro. Omanyete nkororekana are nachaka konyora nyora obobesa siku hizi, mbuya akororekana. Naki eki nagotebia ng'a etaoni nenkoro menya aye mwanyakomoke, nere orakorende naende agotebie tochi kominyoka etaoni oo. Onyore oborwaire omwana one. Tinkominyoka mama gaki bono gose tiga ng'ende mokorere egasi buna gwantebirie. Ninkwegenete naki lakini rende nagotebia ng'a kare nyoko moke takogotiga ochie gokora bikori naki nagotomera ororo esani. Nabo agokorenda buna omwana oye. Sawa rende mama tinkorakora kwabusa mama koebanga, bono ntabwati nonya na ebag ng'ai ngochia bono. Tiga nkorigerie omong'ina nonya agasagasaga iga obeke oboyanga bobe inche anga ki bono rirorio obwate. Gose nere nesigati eria ya blue yoka. Ee, rende nkobekeranie ase agatoriro akwo ime aye mochie gosoera nyomba ngosoerie agasagasaga ime akayanga akwo ogende. Sawa nanchire aye. Gwanchire omwana one? Ee. Naki ngwancherete baba yane, getiga nkegwancha. Tiga ng'ende, tiga ndakora kwabusa mang'ana maya gocha aye kanya kombekera ebituma bono, ngocha ng'esibi ondorere ebikoroto biria biane ongacherete ebag ime bia esabari. Chidageka ibere aye, chidageka ibere. Sawa. Gaki omwana oyo one nomuya gaki, gochia ere nkonyigwa are. Onareri. Gwakorete bono baba yane kwabusa. Barabwo engo rende nakobekeire, ogende kende abwo tonyorwa nchera. Chibesa nkorimera trapiki. Gaki naende oh na chikare gose na osirini, ng'aki nchiche chigoiki bosongo? Lakini gaki mama ning'ike. Nkorora ande gose ninkobesa rende ng'o orache ang'erie oria abanto bare aa na abanto buna bamaete ntabwati oyokong'a. Mbakondi nario oria nabatwara eh. Tokwaira rigena nonya erimo. Igo ngokobekerani bono omega igo waka bono oigwe epikipiki nabogwe nanche. Gaki mama gaki abanto baria b'etown bachanugete naki bagochi gwancha rigena. Rigena nario efare. Iga aye nkorora ande buna ngokora esabusi tingoika omoyo, esabusi. Nkwanora ebikoroto biria nagocha kwambekete ebagi. Eeh nonye, nakobekeire mpaka akayanga karia kware gochi gochensi. Tiga amang'ana akamoka. Aa inche mbuyande, naende omomwamu iga, yaya naende omomwamu iga abanto mbare gochia barora gose ting'enyeti mabuta gose neyaka. Mama bono nkoendete onomete inche na omonto omonene bono ng'iyeke amaguta ye ching'eni. Esikati eye nero nkwana nere. Lakini mama nabeire smart eh. Gaki omwana one smart ore. Naye nantire Ekemanyererio akong'anchera smart ore mbere tagogoseri, mwaye. tagogoseri. Lakini omonyeri. Yaya motiga naende ninche mokwanere, ninche motebi naende nonya naye nobwate omoyo omoke, ekero agokwanire tokonya Ekero omonto akoenda gokora egasi nkonya kogechigwa are ofio ofio, gose agokire. Ebesa eye, okobisa orabatebi abe epigipigi obatebi nsarasini obwate, naye osirini Yaani mama ogotigarere. ngoe nkong'a nonya na ikomi ogochia koirendera. Yaya nachi echi nabwate omwana one, nkwaroche naende ekonda nakorete gaki. Nabi nagorete ebiguta biria twabegete bire ebing'eni marogoba, Sawa. na echiatigarete. Nagotegereire. Togende aye tiga Ase ngosuki, eng'encho. ngosuki ngoiki nchera ase aria, ee naende omokwanie rende. Nonye ntakoigwa buya nintwe mwana. Nonya mpaka ritoke, naende mpaka ritoke nakobekerania bionsi. Nere goika. Omotebi rende ng'aki, obotaka tobwate omwana one, omotebi momura omino buna batotamete, nabo okomoeresa. Omotebi gose omokungu bamogambeire. Naki bono? Chibesa ngokonyora etown. Timbwati hamsini. Mama ang'a tatu chioka. Ng'a etown okong'ira gose naye amang'ana okomboria? Smart buna naki? Chibesa erenga chigochia etown? Tiga nkwe bono forty. Yaani oyonde ten bob yoka nere okwangera tong'imokia. Forty echi chia igoro tori korigia chirachio? Togende bono gokonki nkwae ikomi. Tokong'ea ching'encho chiria ntoigwana gaki ngong'ore ikomi. Gaki ng'a ikomi nachi mama ng'a chibesa echi chiokong'a chire town tang'ete neba ebesa yokoerenda ng'a ndagore nonye nkangu enchara yandire. Arua inche tintageti ng'ora ande togocha koumerana. Tintageti mang'ana ayio. Yaani anto nachete akang'anya gochia igoro. Gaki inki bono natirire? Ah, inche gaki. Aunty, mbuya ore? Mbuya. Amang'ana aria mwakwanete na mama. Oo. Nki obwate? Aunty ase ne ebituma nakorentera ritoke. Beka gochia ere, beka ebituma ebi gochia ere, gochimena abwo, orabe gochimena abwo. Noo ogochi kwabeka? Beka iga abwo. Nechi korabeke iga abwo. Aunty echi nechianga chiane Beka chigochia gochia aria nateba. Ase nabeke. Beka gochia aria. Soa. Transfer.